Manjakjak chini 19 Chorilamni borok, 19 Amtoli Golaghati ni leader bebakni bumung salia, hingke chini TCF ni member rok. Tini belai khe tongthoka o panda o chini buma rokno, chini bwrwi rokno nukmani bagwi. Nokni sohojogita norokno nok nukhungbo nainai, bwsa bwtwi nainai, tei chwngnobo twi dungnai norokno. Chwng nukha thanai koi mas swkang oro je Chief Minister ni program khaina thangwi nai borokni bisingo Tiprasa kwrwi kha BJP o. Aboni bagwi borok tam natok khaikha hwnkhe chair kwnwi kwtham bokhok laikha, chair kwnwi kwtham bokhok lainai. Karon borok sahos kulukliya, bong loge Tiprasa kwrwi kha, borok kwrwi kha, chini borok kwrwi kha. Aboni bagwi borok tam natok khaikha, chair kwnwi kwtham bokhok lai tikha, hai wngkha Tipra Motha khaipaio, hai khaipaio. Bongni dolo se pasta dol wng tongkha, Mondol Committee ni dol, Jonojati Morcha, abono khe ang Jono Juta Moja hwno, bujikha? Abono khe Jono Juta Moja, aro dui dol, chai panch dol wngwi tongkha. Hwnkhe natok kaisa natok tei cinema khaisinai bwle, Chief Minister bo phainai, borok bo kari maya hwnkhe tam khaikha, police burung burung tublaikha, tubuinai tam khailaikha, program khaikha, program khaimani Sutar Murani borok bwswk tong hwnmale bwrwi mangnwi maktham, pura entire Chorilam khobwi chwla bai bwrwi bai, boro jor khe 20 theke 25, tai hwnkhe biyang tubkha, Bojopurni tubkha, Arailiani tubkha, Chorilamni tubkha, amo hai khe kuplung Tiprasa mangnwi maktham si sijakliya. Hwnkhe borok media no bo emon babe khe phwrwngwi tubkha, jemon stage o simi video footage focus khai rikha, ukuluk khe phunukliya chini borok bwswk tong kwrwi, borok abo phunukmale karon chini borok bwswk kwrwi hwnkha khe. Ang tini media rokno omon sana muchungo, ukulugo bo chagwi phunukdi borokno. Chini oro local simi se, chwng kunu phatarni borok masa tubuya. Chwng koyekjona neta netri bade. Omon sana muchungo BJP ang bo khai phaikha. Tini puila ang Tipra Motha wngwi tini o Sutar Mura hati o ang bachai nong bwskang kok saphaikha. Nukha Tiprasano hamkraini bagwi kunu kok kwrwi. Tabuk Harungpara, Borkubari, yango Puskorbari, a kokno kok sana khlaio. Abono swbainai puila gram panchayat swnamkha, abo bai tang nogor panchayat swnamna thangwi tongo. Belai boyaboho obostha. O bepar nai BJP ni kuno MLA, kuno montri, kuno neta kaisa bono thaisa bono kok sarakya. Roman script, nwng Manik Saha da ano sanai? Chini mani kok chwng tambai sinai? Nwng na sana ano script swnam di hinwi? Tangwi nini kok bai ang script swnam tongna sa? Chini je chajakmani, je hamjakmani, chwng jeba bai comfortable wngo. Roman script, a Roman script bai sinai, nini tamo osubida tongba? Rwdi nwng. O chikon chikon manwi bai khe chwngno thwngkha, phemlokha. Dormoni namwi, party ni namwi, jatni namwi. BJP khainairok bongni party high command je sao, abo khe khai mano. Musuk swtwi nini khe musuk swtwi phano mano borok. Dophan bai khe kono thaisa kok saimaya. Aboni bagwi BJP yakarwi phaikha hai se. Borok o gaino buma nuk ringkhe gai mata, gu mata, gaino phano buma mano borok. Laisa rok. Dophan bagwi kok thaisa saimaya, dophan bagwi mungsa saimaya. Yang khe bole kok kotor kotor. ADC o 28 ta, 28 ta tumnai. Himot tongkha khe 587 village council tongo. Abono swkang nirbachon khaidi. Tarpore nwng ADC khaidi. 28 ya nwng 82 ta seat pan twi phaidi. Naigena nongni khobota. Dophani bagwi kono kam kwrwi bongni. Dophan bagwi kono kam kwrwi, dophan bagwi kok thaisa saimaya. Abo hai party o tongya buinai. A party yakarwi phaimani chao. Nugui kha miya Tribal Welfare Minister tini phungo thango Kanchanpuro. Samung romwi tongmani bwtwi bini commission sok pailiya na. Samung bondo khaidi, samung bondo khaidi hinwi a commission bini pocket o direct khe samung chalung khanai. Cement kwrwi haching bai hadulwi phan tangdi. Abo ta chai thanai hai se. Aboni bagwi khwtwng je baknani panda, o khwtwng bakmani omo important ya. Important wngkha chini Tiprasa thangchanani. mwthangjaknani, chini bobiswt, chini bwsa bwtwi rokno tamkhe chwng bongni future safe khe kwlang thangmano, chini rights no nanani bagwi chwng tamkhe rights nai manai, a rights manani yok somung manani khe kaisa lamano. Abo hwnkhe Bubagra tai bini movement, aboni bumung khe Tipra Motha Party. O party sara tei Tiprasano hamcharwi maliya. Chwng khaikha rajniti 75 bosor dhore romwi kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo paibaikha, colour kwrwikha. Tabo ekmatro colour sabo, abo hwnkhe Bubagra. Aboni bagwi nokni thani tini o Tiprasa yok somung kok, Tipra Mothani platform ni through twi khe omon kwchangna muchungo chwng thangsa khe ma tongnai.